Assalamualaikum semuanya. Hai teman-teman, kembali lagi dengan aku Pati Alfa Rizky. Di video kali ini aku sama Dede Pati mau membuat Play-Doh, yaitu mainan anak-anak yang lagi hits itu ya teman-teman. Dan di sini aku udah siapin bahan-bahan. Di sini ada 6 sendok makan tepung terigu, 5 sendok garam, dan 1 gelas air. Dan yang terakhir ada pewarna makanan. So, nunggu apa lagi? Langsung aja kita membuat. Ini aku udah siapin terigunya yang tadi 6 sendok makan, 5 sendok makan garam ya. Kita campurkan, lalu aduk hingga merata. Dan kita campurkan air sedikit demi sedikit ya. Jangan sampai keras dan jangan terlalu lunak juga ya. Kita aduk-aduk sampai merata. Teman-teman di rumah suka beli Play-Doh kan di warung, daripada suka beli mendingan kita buat sendiri aja, bebas bahan kimia. Oke teman-teman, kira-kira seperti ini ya. Nah, nggak terlalu lunak, nggak terlalu keras juga. Sekarang kita aduk-aduk lagi ya. Oke teman-teman, sekarang kita gunakan pakai tangan ya. Tuh, sampai begini. Teman-teman bisa lihat, tuh kan ada Pati juga ngeliatin. Kalau udah seperti ini, kita campurkan pewarna yang tadi ya. Kalau yang punya banyak pewarna bisa dibagi beberapa bagian, jadi nanti warna-warni ya. Karena aku cuman punya satu, jadinya kita semua pakai warna pink. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan banyak-banyak ya dituanginnya. Kita tuangkan secukupnya. Oke, kita aduk-aduk lagi sampai merata ya. Nah, sekarang jadinya seperti ini teman-teman. Tuh. Jadi kita nggak khawatir kalau dipegang sama anak-anak. Teman-teman bisa lihat, oh kan, ye berhasil. Sekarang langsung aja kita bulat-bulat ya tuh. Oh iya, tapi harus sampai begini ya, jangan terlalu lunak, jangan terlalu keras juga ya. Kalau terlalu lunak bisa dicampurin tepung terigu lagi ya. Begini teman-teman.